Profesór kontratadu barak, balun to'o hanorin durante tinan naruk nia laran, ida-ne'e tanba diretór edukasaun sira anteriór ne'e mak halo rekrutamentu em nome governu, maibé ho sistema familiarizmu. Portavós Ministériu Edukasaun, Filipe Rodrigues, informa ba jornalista sira, hafoin hala'o diálogu entre eis-profesór kontratadu sira ho Ministra Edukasaun, tersa-feira loron 1 fulan Outubru tinan ne'e iha Vila Verde, Dili. Nia dehan, kuaze profesór kontratadu sira ida-idak hato'o sira-nia sentimentu katak durante tempu naruk nia laran, dedika sira-nia an hodi hanorin alunu sira. Portantu, problema ida-ne'e mosu tanba diretór edukasaun ne'ebé uluk nian ne'e mak hatama profesór sira-ne'e ho sistema familiarizmu, depois lori profesór sira-ne'e nia naran ba Ministériu Edukasaun. Ikus mai, balun hanorin tinan barak ona, maibé sira-nia naran la lori ba Ministériu Edukasaun hodi hetan kontratadu, maibé no fim, Ministériu la iha koñesimentu kona-ba profesór sira-ne'e. No kuaze husi sira ne'ebé durante ne'e asina kontratadu Ministériu Edukasaun ne'e deteta katak mosu problema familiarizmu, entaun barak mak la hetan kontratadu, mezmu sira hanorin durante tinan barak ona. Sin, ohin ami ko'alia iha ne'ebá liga asuntu legál, toka mós asuntu umanu nian, ne'ebé ohin ne'ebá la'ós portavós mak ko'alia, maibé ohin kuaze profesór sira ne'ebé mak ohin iha laran kuaze hotu, sira reprezentante kuaze ko'alia hotu, i dehan hato'o nia sentimentu durante tempu naruk, sira hanesan dedika sira-nia an iha vida profesores nian. Por ezemplu, ita-boot temi dehan, husi 2020, 23 anos, ne'ebé ami sempre ko'alia katak 23 anos ne'e, husi 2002 mai, 2011 iha, ita hatene ona katak 2011 Ministériu Edukasaun halo konversaun nasionál katak profesór sira hotu ba tama iha be karreira dosente, 2011 konversaun nasionál ida ba profesór sira hotu. Ne'ebé ita haree loloos ne'e atu mai de'it husi 2012 ne'e mai. Ne'e ka lae. Mas agora, ohin ne'e balu sei ko'alia nafatin, profesór sira balu katak, hatete katak sira hanorin tempu kleur loos iha ne'ebá. Ne'ebé ikus mai provizoriamente ne'e ita deteta katak profesór sira ne'ebé mak hanorin iha tempu naruk, ohin ita-boot temi dehan balu dehan 20 anos. Problema sira-ne'e mosu tanba diretór edukasaun munisípiu iha tempu pasadu, diretór eskola sira iha tempu pasadu, buat ida be familiarizmu ne'e mak akontese iha kraik ne'ebá. Familiarizmu akontese, ikus mai profesór sira barak ne'e mak hanorin tempu naruk, naran la mai ministériu atu hetan kontratu. Problema familiarizmu, família mak tau naran família ne'e mak lori sa'e atu mai tempu naruk mai ministériu, ministériu kuaze ema ne'ebé mak tempu ne'ebé mak asina kontratu ministériu ne'e, tempu naruk ne'e, liga te, ohin deteta katak problema familiarizmu mak akontese ne'ebá be barak mak hanorin tempu naruk la hetan kontratu, balu ne'ebé mak hanorin, la hanorin ou hanorin tempu badak, i hetan kontratu iha tempu pasadu. Ida-ne'e mak lori mai to'o agora. I ita-boot sei hatene katak iha husi kedas tinan kotuk, tinan ne'e ministériu prepara meius ida be teste bolsa kandidatu ne'e mak atu rekruta profesór ba tempu mai. Maibé ita espera katak ho resposta ministra nian ba primeiru-ministru, ha'u ne'e ministra primeiru-ministru sei tuur hamutuk ko'alia, depois atu rezolve situasaun ligadu asuntus profesores ida be kontratadu 2023 ne'e, oinsá ita hein governu desizaun. Signifika solusaun. Tá, ida-ne'e tá, ha'u, rezultadu hein de'it primeiru-ministru nia desizaun, ho ministra nia koordenasaun ho ministra, hein be primeiru-ministru nia hanesan, governu nia desizaun. Signifika enkontru ohin la iha solusaun. Governu ohin, enkontru ohin, mas ohin hato'o parte profesór sira-ne'e hato'o sira-nia lamentasoens, sira-nia ezijénsia, ministériu mós, tanba antes ne'e mós profesór sira mós iha halo hanesan ezijénsia ne'e ba to'o primeiru-ministru nia gabinete, ba primeiru-ministru, entaun karta ne'ebé primeiru-ministru manda mai, i ministra responde ona, i agora ita hein governu atu foti desizaun ne'e la'o oinsá. Ona ida. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.